Acara saterrossèpon èngghi ka'dinto Mau'izatul Hasanah sè bhâdhi èsampayaghi sareng sè molja Al-Mukarram Kiai Misnawi At-Thohir. Kepada beliau, waktu dan tempat kami pasrahkan sepenuhnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasiqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'da. Sadatinal ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat, guru ngaji sè hadir di pagi hari ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Wa nakhussu salèrana sè molja kanca bhâdhân kaulâ, mulai dâri MTS sampè' menjelang Madrasah Aliyah. Al-Ustadz Haji Toharib, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, tor jhughânan Al-Ustadz Arsan. Beliau selaku pengasuh musholla, pengganti dari seseppon, ghuruna Pak As, insyaallah ta' kalèro. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Bapak Kampong beserta stafnya, tor jhughânan dâri kasadhâjâna para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan patot asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma di pagi hari ka'dinto bhâdhân kaulâ èpasalamet dâri panyakè' corona. Alhamdulillah. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan èpasalametta dâri bâlâi panyakè' to'on yang datangnya dari Allah, panyakè' sè dâtengnga dâri permainan politik, mandhâr èpasalamet. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Pembacaan burdah, sholawat, istighosah, malar moghâ dhâddhiyâ obhât dâ' ka bhâdhân kaulâ para ajunan. Bân sè salamet mangkèn mandhâr èparènga'a ollè perkawinan sè sakinah mawaddah warahmah. Sholawat sarta salam malar moghâ ètetteppaghi dâ' sanjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena bâdâna beliau saèngghâna saudara Halil dengan Has bisa akabin. Akabin rèng laèn. Mon ta' karena Rasulullah, pastè ta' kèra akabin rèng laèn. Ibu mon cocok èkabin. Kanto masa jahiliyah, kanto patot èsokkorè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' èdhâbuwâghi, mon nèka lengkap saèstona. Dan ghulâ nambâ'â sakonè'. Dâri penyerahan lengkap, tergantung Mister Halil nè, napa nyeddhot, napa enten lagi. Dâri Pak Kampong lengkap bi' hadisnya, dâri penyerah pertama lengkap. Di ghulâ nèka kèr-pèkkèr mulai ghellâ', aghellâ' nè sakonè'. Abân ta' apa kok kaholè? Cerèta'an apa nèka? Sè ngèrèng dâri dâjâ lengkap, penyambut lengkap. Akhèrra dhân ghulâ menggarisbawahi, insyaallah dhâggi' ghulâ ngatorraghi dhâdhâbun sè èdhâbuwâghi dua mister beliau ka'dinto. Jadi, sekali lagi, mara moghâ sè èkabin mangkèn nèka sè èsalamettèn mandhâr ollèya barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, dhân ghulâ nambâ'â sakonè'. Tantona pertama nèka ka kemanten Kholil. Tao carana kabin? Nah, tao. Ma' ta' onèng jhâ' rèng bâri'. Nèkat nèka, Pak. Nèkat. Ta' amèt ka ghulâ, to. Binèna langsung palèma. Molè, satèya malem Jumat. Oh, idina ongghu kèyaèna, Pak. Mangkèn malem istijabah. Sapora'aghi, ghi. Karena nèka bânnè kakalèrowan dâri pondhuk, dâri napa nèka. Jhâ' nèka, nèka. Ka pondhuk lambat ghellâ'. Èngghi. Nah, lambat nèka. Tok-matotok ca'èpon kampong. Biasa. Ngèras, ngèras bâkto. Gimana dhâddhi yâ malem pertama, jhâ'. Nah, nèka, di kalambatanna bânnè ponapa tingkah pon mandhâr moghâ, dân ghulâ sareng para ajunan, sè pentèng ngaghuni sifat sabbhâr narèma. Insyaallah bahagia. Sabbhâr narèma. Sabbhâr ta' narèma, ta' bisa. Narèma ta' sabbhâr. Sè kaduwâna kodhu. Mangkana ghulâ ngantos kanto sajhâm jhughân dâteng kol 7 saparapat. Ka matemmon, karna undanganna kol 7. Kèng sabbhâr, ya Allah, mandhâr bahagiaa. Nèka saling menerima, ghi, dâri bhisan lakè', bhisan binè', nyo'ona saling menerima. Hadirin para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghellâ' pon èdhâbuwâghi duwâ' ka'dinto Al-Mukarram, memang lerres. Enga' sè ghellâ' sè kaduwâ, Cong. Dân ghulâ ta' maènga'a ka kamanten laju, to. Sampèyan sè anyar. Ongghuna ghellâ' ghulâ duwâ'ân, duwâ'ân bâdâ duwâ'. Hablum minallah wa hablum minannas. Sè ghellâ' pa' kampong ngatorraghi, ampèyan pakenceng ibâdâ, pakenceng alako. Bisa. Mon alako malolo ta' ibâdâ, ibarattaghi nyello' aèng, tèmbâna bucor, ta' kèra ollè aèng. Mangkana kenceng ibâdâ, kenceng alako. Lha ghulâ nèka tekka napa ngangghuy pondhuk, namen bhâko, namen padi, alako kèya. Awiridhâ malolo, mènta alongghu cabisânna dhi wali morèd, ghi mon ècabisi pa' kampong, ghellun. Ghânèka, pagghun bergantung kepada Allah, nèka. Hablum minallah, jelas, ghulâ ras-ngèras bhâi. Nèka mon masih mosèng dâ'-dâjâ la, mandhâr cepet, Ustaz. Èngghi pacepet bi' ghulâ. Nomor dua, hablum minallah wa hablum minannas. Nèka sè pentèng. Ghellâ' bâdâ sè dhâbuwâghi sè duwâ' kan ghi, palebur ka tatangghâ. Kan nèka ghi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manossa nèka orèng sè bânnya' aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn. Nèka. Dhâddhi nèka sè èdhâbuwâghi duwâ' orèng ghellâ', hablum minallah wa hablum minannas. Insyaallah kanto èdhâbuwâghi ghellâ' jhughân, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Khalil kodhu sokkor ka Allah, bisa akabin, bisa ngalaksana'aghi itba' kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka. Sè nomor berikutna, ghulâ ras-ngèras bhâi, ghellâ' nèka pon lastarè, ghellâ' lengkap pon. Sè palèng mapan è dâlem berkeluarga, nyo'on sambhungnga bâ'ân ka rèng seppo duwâ'. È dâlem kètab Ihya, mon ta' kalèro, kassa' rèng seppo bâdâ tello'. Sè partama, al-abul ladzi waladaka. Dhâddhi rèng towana empèyan, Lè. Sè partama nèka rèng seppo duwâ'. Mangkana dhâbuna sèttong kèyaè, Hadratus Syekh Ki Ahmad Sufyan Miftahul Arifin, kassa' è attasana wali, bâdâ wali. Sèra, rèng seppo binè' yang melahirkan. Jhâ' kaloppaè. Tinggal ma' nyabis ka Cirebon misalkan, Wali Sembilan, tapè rèng seppona ta' ècabisi, ta' kèra barokah. Perkawinanna ta' barokah, odi'na ta' barokah. Napa polè pas keddus ka rèng seppona, ta' bisa. Sobung kètabbhâ. Sobung jhâlânna, mon abâ' dâlem kaluwarga, pas bângal ka rèng seppo. Mangkana, al-abul ladzi waladaka. Kènga'è. Jhâ'-rè'-jhârè' ka rèng seppona. Sobung carètana, abâlânjhâi rèng seppo mèskèn. Sè kapèng duwâ', al-abul ladzi zawwajaka. Rèng seppona empèyan, Kholil, mator bahagiaan kan nomer duwâ', orèng sè makabin kan mattowa. Sènga', ghellâ' dhâbuna lerres. Parèngè pakan, jhâ' ngampong ngakan, jhâ' ngampong roko'an. Ta' barokah. Dhâng-kadhâng mangkèn manto, Mbak, cellep, Lè', ngala'aghi sè bapa' è budiyân. Merem. Sènga' bisa bâlânjhâi, jhâ' sampè'. Karena mangkèn bânnya' bilâ soghi kaloppaè ka rèng seppona, kaloppaè ka mattowana. Ghun aberri' sakonè' putus-putus. Sènga', kaulâ nètèbâ ghânèka sèttong. Di form artèna di orang tua ka'dinto, Lè. Yang penting. Rèng towa sè nomer tello', Lè. Al-abul ladzi 'allamaka. Rèng seppona empèyan nèka orèng sè aparèng èlmo. Nah, nèka Kholil nèka pondhughâ tello'an, ta' kalèro. È Burhanul Abror, Kè Faik, sèstona empèyan mahadir dhâggi'. Pas Kè Mansur, Allahumma. Jhughân Kè Mudzakkir. Pas nomer tello', ghulâ. Nomer empa', ghuru ngajhina. Nah, jhâ' kaloppaè. Dhâggi' pas loppa, wah, ta' bahagia. Napa sè èdhâbuwâghi duwâ', apa, beliau ghellâ' nèka ta' kèra ngadhep ka tempatta Kholil, manabi taloppa. Dhâddhi sè tello', coba tengngèrè dân ghulâ sareng para ajunan. Anapa ghulâ ma' èpa ta' lancar, ma' ta' èpamapan odi'na dân ghulâ? Sè tello'an nèka nyambung napa enten ghulâ? Kan nga' nèka, ngèrèng. Dân ghulâ sareng para ajunan sami-sami saling mengingatkan, saling doa-mendoakan. Karna ka'dinto sè bânnya' kaleppaè. Saporana sè bânnya'. Mungkin rèng patemon nèka sakonè' bânnya' mèreng. Tad Misnawi kontras bi' Kè Mudzakkir. Ghulâ sampaikan mangkèn, saya luruskan. Ternyata sè ngoca' dân ghulâ mangkèn kèya, naudzubillah, stroke. Ta' ajhâlân, odi' ta' samporna. Karna nebbhâghâ ta' teppa' ka atèna ghulâ. Sè ghulâ mangkana, empèyan mon terro mapan, noro' ghulâ. Mon ghulâ nèka, Lèl, palèng senneng kabâjhi' orèng, kabhântaè orèng, ètèmbhâng ghulâ bâjhi' ka orèng, abhânta orèng. Karna lerres, Pak Kampong, mon odi' è masarakat, ta' nemmo bhendherrâ, ta'. Ta' nemmo bhendherrâ, ta'. Dân ghulâ bhâi toju' ka rabân nèka ta' ètarèma partama kalè. Tapè ghulâ sabbhân narèma. Enten nèka. Ollè barokana dhâri Abror, barokana Miftahul Jannah, pondhuk sè Madhurâ. Pagghun sambhungngaghi, Pak. Ya, ternyata sè nga' nèka, tarètan, ternyata lep-lep dhibi' ka kobhurânna sabbhân mènggu ta' entar. Lha nèka, ada maunya sè kadhâng. Mangkana sampèyan, sambhungan ka ghuruna, ka rèng seppona, ka mattowana, ka ghuruna. Jhâ' ada karena, kodhu sèttong karena Allah. Jhâ' karena terro èalemma. Jhâ' ajhuwâl mowa, jhâ' sampè'. Ta' barokah, ta' barokah. Mon ghulâ haqqul yakin, haqqul yakin barokah. Jhâ' rèng ghulâ merintis, carèta sakonè' kan penting nèka. Padâna holè ta' ngaghungè roma, ta' ngaghungè tana. Kèmon narèma sabbhâr, ibâdâna mapan, insyaallah ta' andi' roma bhâkal andi' roma. Dân ghulâ, saporana saos, tahsubi ni'mah. Dhâri, nèka bânnya' wali morèd, dhâri 100 meter mangkèn sudah 7.000 meter. Halaman pondhuk nèka barokah. Barokana pondhuk. Sè ca'-ngoca'è ghulâ ma' takèr lèbuwân akan jhâ' roma ta' kellar abângon. Nah, mangkana sampèyan pasabbhâr dhâggi'. Masè èbâlâi rèng seppon, rèng seppona mattowan, kodhu pasabbhâr. Insyaallah bahagia. Mangkèn tabâli', Lèn. Makompol pèssè 1 juta. Napa? Entar ka Wali Sembilan. Rèng seppona dhibi' ta' kantha èrao, ta' èkèrèmè kembhâng, entar ka Wali Songo. Bilâ molè sè andi' otang jhâ' possa' otang, sè ta' bahagia, sè ta' bahagia, sè jhâghungnga èkakan merreng, jhâ' èkakan merreng. Nah, lè ka'dinto, karna jhâlânna takalèro. Sè terakhir, Lè. Dân ghulâ sakonè', nga'-enga' sakonè' pernah ngajhi. Pernah ngajhi, pernah ngajhi ta' anapa. Insyaallah kètab ka'dinto lè kènè'. Karangan Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Khalil Bangkalan. Kètabbhâ nyamana As-Silahu fi Bayanin Nikah. Ghellâ' èsebbhuttaghi kanto bi' dua beliau kanto. Essèna. Sè tong dhâbu sè sèttong, dhâbuna beliau, "Yajibu 'alar rajuli li zaujatihi." Kawâjibhân rèng lakè' ka rèng binè' la bâdâ lèma', khamsatun. Nomer sèttong, mahrun. Aparèng mahar. Sanapa mahar? 100.000. Ma' modâ. Èbâghi kabbhi bi' Pak Has. Huh, jadi ya, 100.000. Kaulâ bilân ta' kerjhât, na' tarètan, è rabân. Mas kabin, mas kabin 40 juta. Kaulâ, ya Allah, burung akabin deh. Na'-kana' santrè itu. 40.000 mas kabin. Pas bâdâ ro'-toro'na massa 30 gram, Pak Kampong. Tertotal sadhâjâna 100 juta. Dâlem perkawinan. Tapè ta' anapa, sè pentèng ikhlas, padâ ikhlas. Perkawinan è bingkèngnga pondhuk sè hadir ghi' ta' ollè, kodhu saghâmè orèng, 30 palèng bânnya'. Sè hadir dân kaulâ, Kè Faik, pas Kè Zainul, Kè Zuhri, modinna pas kaempa'an. 20 orèng, ya, nyaman tor-catoran. Kèng Kè Zuhri, ngèrèng tor-catoran, pon. Dhâggi' empèyan adu'aè ghi' bâgi. Pas sè laèn nèka nyoltek è ghedhângan, Pak. Jhâ' mon è lowar pon èabrek. Tapè tinggal tekka' kènè' mandhâr bahagia. Mangka jhâ' ghâl-tinggal ghellâ' to. Dhâggi' paya dhâggi' ghi' ta' bahagia. Sakonè' kèng sokkorè. Kassa' nomer sèttong. Nomer duwâ', lerres ca'èpon kampongnga, wa nafaqatun, èpakon aparèng dhâ'ârân. Ongghuna dhâggi' bilâ akabin bânnè kawâjibhânna Pak Has, bânnè kawâjibhânna dhâri sèra Pak Halil nè. Kabinna Pak Halil nè kapan kodhu kadhibi'i. Mala rèng seppona dhâggi' sè kodhu èbhânto. Dhâggi' empèyan ta' kellar dhâggi'. Rèng seppo cuma mengawasi jarak jauh, diibaratkan wasitnya pemain sepak bola. Dhâddhi sè wajib bâ'na, Cong. Dhibâ molaè satèya, jhâ' ghun apolong malolo. Kodhu dhâ'ârâ. Nomer dua. Nomer tello', wa kiswatun. Dhâbuna Kè Kholil, kodhu berri' angghuy. Mon aparèng angghuy ka rajina, pèya jhâ' berri' potongan adu-ada. Yâ, dhiyâ adâ', adu, budi adâ', sowak. Dhâggi' ta' mèlo sakalè mènè kala rèng laèn. Kita ngalè mister sè laèn, ta' mèlo dhâggi', Mas. Ghi' ombângngaghi kalambhi sè saè, wa kiswatun pakaian sè mapan. Bâdâ polè busana muslim kèng nyaradheng ta' lebur kèya pas jhâ' mantep ta' ka po-seppo mangkèn kèngèng jhughân. Ghi' ngombângngaghi sè saè, polè, ghi. Lagi sè mapan polè empèyan tello pondhuk la saksèna. Miftahul Jannah, Burhanul Abrar, Nurul Hikmah. Sènga' bân dhâggi' ècapo' bâlâ' ta' noro' dhâggi'. Dhâddhi kodhu pasekken atèna, pasekken dua pondhuk bâ'na kodhu tasambhung. Insyaallah barokah. Sè nomer empa', wa maskanun. Nah, ghellâ' ghuru sè ta' èsebbhut bi' Pa' Kampong, kodhu aghâbây roma. Mangkana dhân ghulâ ka santrè mon ta' siap, jella ghâllu. Kèng ghellâ' BMC ceppot, apa, èsebbhut. Dhâddhi mon la abâ' la samporna, kowat, mampu, silahkan akabin. Jhâ' lerres dhâbuna Kè Kholil, mon terro bahagia, ko terro mapan, niat ibadah kodhu abisa bi' rèseppon. Sèra jhâ' bânnè malaèkat, ghulâ apolong bi' mattowa bâdâ bhâi sè èngngerra. Jhâ' bujâ korang, jhâ' jhuko', pon la. Tapè kol bismillah, berpisah enten, insyaallah bahagia. Tapè mon sampèyan berpisah karena meninggalkan, dhârâka, Cong. Nah, sè terakhir ghellâ' èsebbhuttaghi, "Wa asyiruna bil ma'ruf." Tapi dalam kitab itu, "Mu'asyaratun bil ma'ruf." Pergaulilah istrimu dengan baik. Dhâddhi mon kalowar, amèk anèka. Sè saè, sè samporna, sesuaikan dengan sikon, situasi dan kondisi. Patemmo dhâjâ bi' lao' jhâ' ta' samè. Samè bi' dhân ghulâ. Abinè karabhân ta' samè bi' rèng Madhurâ. Ta' samè, jhâu samè. Ghi ghulâ noro' la nyoba. Yang pada akhirnya jhughân samè. Nèka kawâjibhânna sampèyan bâdâ sanapa? Lèma'. Saudara Has, terakhir. Rèng binè' ngangghuy kawâjibhân dâ' ka sè lakè', dhâbuna Syaikhona Khalil Bangkalan, "Yajibu alal mar'ati li zaujiha." Kawâjibhân rèng binè' dâ' ka sè lakè', saudara Has, mèrengngaghi, bâ-tambâna èsakonè' nomer sèttong, ta'atullahu fi nafsiha abahullah. Dhâddhi rèng binè' kodhu ta'at dâ' ka sè lakè', mon ghi' ta' akaluwarga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Sowarghâ bâdâ è san ibu. Bilâ la akaluwarga, sowarghâna rèng binè' bâdâ è sè lakè'. Kèng masalah tokar biyasa, ghi. Engko' tokaran kèya, yâ bâlâ'â kèya satèya. Kèng enjâ' tao, wah, tok, tok, enjâ' cong bâdâ aturan mainnya. Jhâ' Rasulullah bhâi atokar jhughân, tengngè ta' samè bi' ghulâ bi' sampèyan. Kèng coma mon ati'ullah, dhâddhi bâdâ bâtessa lèng-ngalèng. Jhâ' sampè' mon atokar dhâng-paddhâng kaana'an dhâggi' ta' nyaman, cong. Sè nomer dua, saudara Has, "Wa alla tasuma naflan illa bi idznih." Saudara Has, empèyan jhâ' apowasa. Misalkan Senin Kemis, Salasa Rebbhu, Sabtu 13, ta' kèngèng powasa, tapè khusus powasa sunnah. Anapa, Pak Has? Tako' Kholil nèka pas bhuto. Cè' messè ghellâ', ora. Napa cè' ta' bisa, man pas malucu ta' bisa, cè'. Pas bhuto ghâruwa la, nah. Pas urduhun, ma' engko' bhuto pas èto powasa, ha. Anapa Has? Has nèka haram apowasa. Karena ta' pamit ka suami, tapè nèka powasa wajib Senin Kemis. Tapè mon powasaan ta' wajib, pamit. Mangkana, "Wa alla tasuma naflan illa bi idznih." Khusus powasa sunnah. Mon powasa wajib sè soro ambu dhuhur. "Eh, Dek, ambu, Dek. Engko' satèya bhuto satèya." Napa? Iyâ rowa la. Nerrossaghi sè malem Jumat. Ta' ollè, ta' ollè. Mon powasa sunnah wajib berhenti sè binè'. Wajib ta' kèngèng, ta' kèngèng polana apowasa. Sè terakhir, sè nomer tello', kanto kawâjibhân saudara Has, molaè mèrengngaghi kamar jhughân, "Wa alla takhruja min baitihi bi ghairi idznih." Has, empèyan ta' kèngèng kalowar tanpa sepengetahuan atau idin dâri sè lakè'. Mon engko', mon patemmo dâjâ lao', insyaallah ta' kèra. Mon èbâsokè, sè alipon abeddhâ' la nyèpot ka budi lakè'en, nyarè lako è budi nyarè lakè. Bânnya' mangkèn. Di malam moghâ, kamanten nèka pon cokop, nèka ghellâ' pon lengkap nèka. Di sapora nèka padâ sami-sami sapora ghi, dâri bhisan dâjâ, bhisan lao', plong ghi, sama sami-sami. Nèka karna bâdâ sè ta' narèma, bâdâ sè narèma. Huh, abân nanto sajjhâm. Ngèrèng kodhu sami-sami narèma. Mara moghâ sekali lagi, perkawinan è sèyang arè mangkèn mara moghâ abhâkta barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sè terakhir dikhususkan dâ' ka para almarhumin dâri bhisan lakè' sè binè' jhughân kamanten sè duwâ' ka'dinto mara moghâ èdhâddhiyâ pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah, barokah. Sè palèng terakhir polè ka'dinto mara moghâ patemmon bâbâ attas mara moghâ èpasalameddhâ dâri panyakè' bâlâi, panyakè' to'on sè terjadi arè-arè mangkèn, è taon-taon mangkèn mandhâr èangka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biniyatin sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.